Corgan. Fanno quei secondi. Di sopra, per scusare la verità. Ah, ma questa è una malattia. Actions. Yeah.
Teil on üldse teistmoodi kuidagi ehitamise kultuur või asi või? Vaad, et siin kõik aastaid sõitsid ja need redad väga edukalt ei saa. Aeglane ikkagi. Antsu mäel nad vist üks päev aastaid kõik keerust katuse peale täpselt kõik. Finissi sirge peal. Millegi pärast neil oli vaja kõik külje pank serva peale minna. Halle etiks. Ma ei kujuta ette, mis piitsa või präänikuga see mees selle naise niimoodi jooksma on saanud. Aga... Seda kõik üks aasta ei jooksus, mis siis käega täpselt samamoodi kõrval. Ja on kõik puruks roietega toimetanud. Aga
võib-olla jälle see abielu töötab juba hästi, kui kõledi võistlussituatsioon, mis saab kõledi välja röökida, kelada, mis iganes. Ja tead, et see ongi see, eks ole? Kõva treenin ka, jah.
Miski Kallis, et on... Thank you.
Jetzt denkt sich, okay, man dann macht.